Ini katanya baru, katanya orang dari luar negeri semuanya yang habis kuarantain lolos semuanya, lolos. Ini biar follower saya yang banyak, semuanya biar nonton semua. Saya posting sekarang di YouTube, semuanya saya posting ya. Ini orang dari luar negeri semua lolos, nggak ada surat pengantar, surat kerja nggak perlu. Kita yang orang Indonesia dipersulit. Gunanya vaksin buat apa? Gunanya vaksin buat apa? Gunanya vaksin buat apa? Ibu yang nggak punya otak, mempersulit negara, tau nggak? Sekarang negara itu udah susah. Jangan dibuat susah lagi, tau nggak? Syaratnya udah ada, PCR, hidung kita dicolok-colok. Kita udah vaksin sampai demam-demam. Polisikan, silahkan polisikan. Nih. Jangan lupa subscribe ya.